ni phalai ma chawo phia ba phatar hasti ni phainai borok hangka ke AC nogo haboi computer chalogoi AC gari kawoi tong thotok ai kabu hai panochini borok pipra charok ke khasia no khungsani bagai leptin khungsani bagai reka card chhinamnani bagai ration card chhinamnani bagai BJP wahini thanai botogo tak porjonto chini borok khasia সরকার তুবই মেয়া ত্রিপুরা মাথা এনে BJP ওয়া খানাই থানাই থাগো chini borok than chauli maya abri bagai जों sak sangno birman kelayo oh nogo ajugui tongnai chini ত্রিপুরা ছাড়ো angno rono kobongna mujongo oh ta khura oh bukhura phaibedi jodi se tomongno chini ত্রিপুরা ছাড়ো mathana mujongkhe chini gafaro mathana mujongkhe buba garano logiri phaibi chung ora saya woi ning ya woi tongnani gosiwo chini ora ajugjango chini mapani soman chini babuni soman